kalian ngerasa gak sih? Belakangan ini hujan terus turun. Kadang deras, kadang cuma gerimis, kadang juga cuma angin kencang doang. Sebelum masuk ke videonya, jangan lupa bantu like, komen, dan subscribe dulu ya guys. Ini karena cuaca lagi nggak stabil di beberapa daerah. Jadi hujan bisa datang tiba-tiba tanpa perkiraan. Musim kayak gini bikin suasana tenang, tapi juga bikin kita harus ekstra hati-hati kalau keluar. Jadi, jangan lupa bawa payung atau jas hujan, dan tetap jaga kesehatan. Nikmati momen kecil dari setiap rintik hujan.